Maupay na aga iyo ngatanan, mga kawaray. Ngan yana na aga, igkakadto na namon an wheelchair. Sana malipay ini hiya na amon kuan, na amon igahatag ha iya ngan magamitan ngan ma-appreciate niya. Ngan damo nga salamat ha nag-sponsor. Actually, diri ni hiya napa-mention na kon hin-o hiya. Basta malipayon hiya makita la na it am tatagan hini na wheelchair, magagamitan niya ngan ma-appreciate niya. Ngan thankful talaga kan Kuya Jodel, kan ka-farmers ngan Ugto Jomar kay very supportive ini hira na duha. Ngan amo adto, one call, one away la ini hira, usa ko la ini ka-chat, usa ko la ini katawag, adi na ito hira dayon. O kay mabug-at talaga an kuan, an wheelchair ngan an sasakyan gihap, nagproproblema ako kon ano it am sasakyan kay dako hiya. Ngan mabug-at pa gud. Oo. Amo adto, sidecar an gagamiton ni Kuya. Kaya ya, diri makuan. Oh, diri. Oh, salamat ya, ha. Tatagan na la hin uyab. Ayaw. Balit, salamat. Mga idol. Salamat, ha. Thank you gihap ha imo, mga idol. Damo salamat nga ginupod niyo. Shout out kan Jomar gihap. Ugto. Tara, mga idol. Thank you, ha. Diha kita. Thank you. Mga kasilpunan. An updi kami niyo, mga kawaray, it am kuan, journey, kon ano it reaction hini niya. Ngan amo adto ha Turawid la adto, kanan-ano niya na barangay? Turawid, barangay. Barangay Turawid. Ha? Aw, sitio la hiya. Diri. Aw, kanan Turawid, Alang-alang Leyte hiya. So, Alang-alang la hiya, harani la nam kakadtuan. Kay kon tabarugo ini hiya. Amo adto, tatagan namon didto, duha na niya wheelchair. Ngan amo adto, waray kami magpadayon, ngan by next week, kumadto kami, iba na la namon igahatag ha iya. Let's go, mga kawaray. Tara. Maupay na aga. Saan nga bagay ko ang gapa, eh? Maupay na aga na. So, amo na ini, Nay. Oh, amo na ito. Salamat. Pwede makuha ko na basta kanan, Lord. Kita daw, anay. Bain, diri. Sa nagtuang kita kan Nanay para kay Pampers kay nagmi-message niya gapa. Oo, large. Nga adult. Salamat. Man. Damo nga salamat, idol. Ma, adi, Nay. Damo nga salamat. Kay ano na ito ba ito wheelchair? Oo, kaya daw kay. Hay. Oo, waray na ngani didi, kuan danay. Ay, nagdidiretso. Nagisina. Nahadlok na ngani paggagawas kay bangin marusda kay danay adi matanggal. Hain. Ini na amo dek nakakapasyada nila dinhi nagtitinambay. Amo ngay-an. Luma na gud. Luma na gud yan. Sasakob ngadto, budoy, kay danay napapalus adi, agi daw kun harong pag ako. Ay, oo. Duro na tak pangarit. Tanalan nanay. Duro nagpangarit to. May nagkabutan nira nanay gihap. Kay naano man ito kuan. Ay, amo ngay-an. Oo. Di niya pwede parupasyada, waray gawas-gawas, ani la kasakob. Waray na kin pakapasyada. Imo na la, Nanay, pinanbubutan hin kuan. Sapin. Isugad nakarigo ako, di niya ginaon kay waray man ak nag-arual sa kun waray dinhi tak apo. Di dinhi na la ak nakarigo. Kun ani tak apo, adi ak lingkuran. Ha? Ano na yan imo kuan, hinungdan? Pira na ka tuig? Okay. Iha na. Iha na. So, diri ka gud nakakalutok daw. Puro wheelchair na la. Oo, kay kun waray wheelchair, adto ka daw la ha sakob. Hinigdala. Kay an waray ako wheelchair, siguro higdala kin talon, danay la kin papalingkod, anak mga apo. Lingkod. Oh, sana ta may gahatag ay ma-appreciate mo gihap. An ilubla gihap. Salamat gihap. Damo nga salamat, idol. Gahatag naton, idol, waray nung vlog. Salamat ha nag-sponsor. Salamat ka, salamat ha nag-sponsor ngayan para imo na. Di yan napa-mention. Diri na pangaran. Basta salamat la nag-sponsor. Oo. An salamat kan Ugto. An pag-upod niyo, ngan Kuya Jodel. Very supportive ini hira na duha. Thank you. An kuan ta na. Sige, kami la doon pagkuha nila la. Kim. Ano na, ano pa gud an ira ginsusugo pagtukdo? Mas dako pa. Pwede ok doon ako na la masakay tikadto. Kaya, Dol. Kaya. Tara. Kondisyon ni Idol. Yan. Imo man, imo donate, imo as-an. Kita kaya na sakyan na la, ano, daan. So, yan, ay. Adi na namon baga ko na, ayun. Actually, brand new, brand new ini hiya na, amon la ginbuksan, kay amon gintestingan kun kuan hiya, kun bangin kasi may-ada problema. Testingan ni Mark kung maayo. Testingan ko ini, sakyan ko na ini, Nay. Damo na salamat. Ay, ilog la. Baga-wheelchair. Oh, wow, kay bag-o. Oh. An akon pangarap nga may-ada bag-o na wheelchair. Nanay. Damo na salamat. Yan. Damo nga salamat, Nay. Damo na salamat. Ay, bag-o na hi Nanay nga wheelchair, oh. Pag-inaidol na. Pag-inaidol, Nay, kay tawo la kita. Ginhimo la kita. Ginhimo la kita na instrumento para madangat. Kadto gad, pasyada. So, nagkuha, nag-sponsor. Yan. Yan, bag-o na. May-ada. Maliliwanan mo na yan. Daw anay, ako daw anay. Paibahan pagsakay, Nanay. Daw, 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 daw. Ano, duduso daw, duduso. Ay, duduso daw. Pero okay, ah. Oh. Ay. Pareho la to, no? Pareho. Oo, para pareho. Diri ka na dinhi ko. Diri na pwede para pasyada. Diri pwede kumuan, bumalik ka na. Pasyada. Oh, balin nga, naititis ka. Pero okay na din. Pero lagi kami di ba? Sige lang kay kaka. Wow. Salamat. Ay, salamat ka pa. Oo, pwede ito pagkakarigo. Ito niya tamakan, ibaralip pa na ito. Hala. Ano ini, kay di kita maaram. Ay. Training pa kuno. Ah, wadi. Karlingkuran. Yan. Pero so ka dani kay Birik-birik. Lalayo, lalayo. Birik-birik para mag-aagi. Salamat. Yan, an bag-o na, Nay. Damo nga salamat. Kakapasyada na. Kakapasyada. Pwede ka na ito kumatugaw. Ah, pwede na. Kawaray. Ay, kawaray. Pwede na ako pagmamasyada ngayon. Mamasyada kay brand new na, oh. Brand new na. Ano masisiring mo, Nay? Damo nga salamat an nag-sponsor. Salamat. O, an nagkuan ini ay naghatag ini mo usa na kuan, OFW man amadto. Para kuntay niya kuan kan isa. May-ada adto lagas na nagkakamangla. Ngan amadto, an iya wheelchair duda naman. Gusto talaga niya kun mga an kuan, an wheelchair na iya kukuan, makabulig la ha iba. Ngan amadto timing na imbuligan mo ngay-an hi Nanay. Oo, so nagpakiana ako, nag-ano ako ha iya na kung may-ada niya maano, nagpili. Brand new ini. Oo. Oo, brand new. Para kuntay niya barugo. Idol. Ngan timing na an lagas didto may-ada duda na niya wheelchair. Oo. Amadto, ginkuan na la ko na maiba na la. Salamat ka nag-ano. Okay na la, Idol Waray. Kay pa ha kada isimal niyo nga kuan, kay pa worth it na niya kuan. PM nga. Maupay. Ako wheelchair. Hoping malipayon ka. Damo nga salamat. Damo nga salamat. Nakakagpamasyada ka na dito. Nakakagpamasyada na dito. Kay nagawas ka, kumain harumpag. Diri na ini nga marumpag. Bangin nagharumpag ang tawas. Stainless ni hiya. Stainless. Sinakuan na. Kaya na naman niya, nagkananay. Ito na niya luma, oh. Ano ko, ano, cellophane? Cellophane. Man, kay dili talaga nanay nakarigo, kadaw. Eh, bini, ay, Robert. Oo, tango-tango na hiya. Aray, delikado na igya. Sanglit deserving ni nanay an wheelchair. An nararapat la kan nanay. An dako talaga nabulig an wheelchair kan nanay. Pan-adlaw-adlaw niya. Naman to, damo nga salamat sa sponsor, nga more blessings pa imo umabot. Unta, damo pa na blessings an umabot ha imo. Amo ato, gusto ko lang magpasalamat kan Jomar Buri Vines, kan Kuya Ka Farmer sa an ira pag-upod akon ngani. Ay, sir, pa di ko kaya pag, diri ko kaya igkuan ngani kun diri tungod ya pa ira. And thank you, ngan maupay na adlaw.